Ukwehla koqoqosho kwakutshanje kubonisa ulwamvila lwentsholongwane yeCorona nefuthe lokumiswa ngxi kwentshukumo kweli. Ngokweziko leenkcukacha-manani loMzantsi Afrika, okukwehla kwe-GDP kwakwesine izihlandlo zilandelelana. Looking at the slump of 51% of the economy, which is the highest we can ever know in the history of our country. And indeed, if you refer to recent times, only Q1 of 2009, following the global economic meltdown, had reported a negative 6.1% of growth. Izigubhuqa zoshishino zithi insusamabandla yokwehla koqoqosho lweli kukwehla kwemveliso kuquka imveliso zemigodi kwanokungasebenzi kwamacandelo eendawo ezithengisa ukutya okuvuthiweyo neendawo zendwendwe ngethuba lesigaba sesihlanu nesesine se-lockdown. Mainly driven by a sharp hit to investment and, of course, consumer spending. Consumer spending indeed contributed 30% of the 51% drop in GDP. Abanye ke bathi banoloyiko lokuba uqoqosho lweli lungathwaxeka kanobom nangakumbi ngaphezu kunokuba bekulindelekile kulo nyaka, nanjengoko izinga lentswela-ngqesho kulindeleke ukuba nalo liqatsele. And with such a lackluster economic growth forecast in the preceding years of 2021, we don't expect the labour market to recover markedly, particularly without significant structural reforms. Ziyakhula ke izimemelelo zokuba urhulumente weli makabhinqe omfutshane ahambele phezulu avuselele uqoqosho. Change the rules around the tender system. They've been talking about government employees and elected politicians not being able to do business with government. That's a rule everywhere in the world. It should be a rule here as well, especially given our history with corruption. Kukho uloyiko ke lokuba ucimicimi wombane wakutshanje nawo ungagalela ityuwa enxebeni uzithibaze iinzame zokuvuselela olu qoqosho luhesheshe lweli.